Fine R.I.P. Adventskalender. Schlechte Witze, schlecht erzählt. Alex, du bist Premiere, oder? Klappe, ja, is echt so. Ich bin e bissel uffgeregt. Weißt du, was du machen musst? Ich schwitz schon e bissel auch so. Weißt du, was du machen musst? Hast du das Buch auswendig gelernt? Die hän gesagt, ich soll mich do herhocke mit so em rote Ding und soll schwitze. Genau das mach ich. Nee, nee, du hast es falsch verstanden. Schwätze sollst du. Ach, schwätze! Nicht schwitze. Ah, vor allem ist viel zu dunkel, um das vorzulesen. Das kann kein Mensch machen. Ja, komm, das ist aus dem 18. Jahrhundert, das Buch. Jetzt stell dich mal nicht so an. 13. Kapitel, okay. Ja. Alla, ich probier's mal vorzulesen, was da steht. Treffen sich zwee Hunde vor der Bierbrauerei. Guckt der een de anner an, sagt: „Was is 'n? Was willscht 'n?“ Dreht sich der anner rum und sagt: „Belle ma!“ Okay, Okay, das war Schleichwerbung, das war, ja, aber Monchi, das war Unterstützt schlau. Durch Produktplatzierungen. Das war schlau. Ich kenn Leute, die schaffen beim Bälle. www.palzrock.de.